Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, umwanditsi akaba n'umutohoji mu mico kama y'Uburundi. Muramenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Igikorwa no kwibutsa akaranga, ivyaranze abarundi aho hambere birabatunga gushika n'uyu musi. None rero uyu musi tuganira iki? Uyu musi ni igitito. Igitito yari amayagwa y'abarundi y'aho hambere bahora biganira cane cane abana bari ku ziko kugira ngo bakuremwo inyigisho izoshobora kubafasha mu buzima bwabo. Igitito rero n'umugabo yitwa Baziyaka. Habaye umugabo yitwa Baziyaka, akaba yarakenye cane, hanyuma aza gusaba Imana ngo izomuhe itunga. Hanyuma Imana nayo imwemerera inka nyinshi, iramubwira yuko iryo tunga izorimuha, ikamuha n'inka nyinshi. Hanyuma rero Baziyaka ariyumvira ati ariko gamana unkora ivyo vyose jewe nzoguha iki? Hanyuma Imana iramubwira iti jewe nta rindi shimwe nshaka, nuko aho muzoba mwakukiye arya mase y'izo nka nzoguha, jewe nzoza ndatoratora udukoko turi muri ayo mase. Hanyuma Baziyaka ati egome. Hanyuma Baziyaka arataha, ashitse muhira araryama bwije. Hanyuma bwagize buraca asanga mu rugo huzuye inka, huzuye abungere, huzuye abakamyi. Aranezerwa cane be n'umugore wiwe. Hanyuma za nka barazitunga, amase barakuka, ibirundo biba vyinshi. Hanyuma rero ka kanyoni kakaza karaza gatoratora udukoko turi kuri ya mase. Hanyuma Baziyaka akaza arakaraba avuga ati jewe aka gakoko, aka kanyoni karanyononera amase, je ngoma ndakirukane ntikazosubire kuza karaza gutoratora udukoko ngaha kuri aya mase. Hanyuma umugore wiwe aramubwira ati ati ako kanyoni kaduhaye inka, mukaba mwasezeranye yuko kazoza karaza kitoratorera turya dukoko turi kuri arya mase, hanyuma ukabuze? Baziyaka ati nzokabuza, ntikazosubira. Hanyuma rero bukeye ka kanyoni karagaruka gutoratora twa dukoko kuri ya mase. Gashize kararamutsa Baziyaka, Baziyaka. Baziyaka ati ndi hano. Gaca karabandanya kaja kuri ya mase karitoratorera. Baziyaka agira ishavu, aragahinda. Ka kanyoni karigira. Hanyuma Baziyaka avuga ati ubu rero ahubwo ngomba ndakice ko kaza karagaruka. Wa mugore aturareka ntuzokice. Baziyaka ati reka ahubwo ngende gucurisha umuheto wo kukica, nzoca ndakarasa. Hanyuma Baziyaka aca arazinduka agenda gucurisha agaheto n'utwampi two kugira ngo azokarase. Wa mugore aramubuza, Baziyaka aranga. Niho ka kanyoni rero kashika kaje kwitoratorera twa dukoko kuri ya mase. Kararamutsa Baziyaka, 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 Baziyaka. Wa mugore arasohoka aritaba, nta Baziyaka ari ngaha, kanyoni kaduhaye inka. Yagiye yagiye gucurisha utwampi two kukwica, kanyoni kaduhaye inka. Aratoragura karigira. Hanyuma rero Baziyaka arazana twa duheto n'utwampi kugira ngo azorase ka kanyoni. Hanyuma bukeye ka kanyoni karagaruka kararamutsa Baziyaka, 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 Baziyaka. Baziyaka aca arasohoka, asohokana agaheto n'utwampi. Ka kanyoni kagize ngo kaza gutora twa dukoko, Baziyaka ahitana umuheto arakarasa. Ka kanyoni karasimba aragahusha, arasubira ayakira uwundi mwampi arakarasa aragahusha, arasubira kandi arakarasa aragahusha. Ka kanyoni gaca
karigurukira, vya bintu vyose yari afise, za nka zose zica zirakamangana, aca asigara yifumbereje. Sije nohahera, hohera Baziyaka Imana yamuhaye, hanyuma akaba Baziyaka nyene akiyaka. Inyigisho twokura muri uwo mugani niyihe? Baziyaka yagiye arasaba Imana ko yomuteza imbere ikamuha itunga. Imana iramwemerera kumuha inka, imuha n'abazozikurikirana abungere, imuha n'abakamyi. Nayo ikimusaba yuko yomuha utwo dukoko kugira ngo izozitoratora utwo dukoko. Baziyaka aremera. Ayo masezerano rero Baziyaka yaciye ayarenga mu kwankira Imana yuko yitorera twa tundi, kandi ariyo yamuhaye vyose. Nuko rero twumva yuko umuntu wese ari ukugumya isezerano mwagiriye n'umuntu, ntihabe uguhemukira uwundi. Iyo umuntu mwasezeranye hanyuma ukamuhemukira, turabona yuko ingaruka ari mbi cane. Abarundi rero bagomba kwigisha abana babo gukurira mu buntu atari mu nzira yo guhemuka, kuko Abarundi tugomba yuko baba abantu batunganye. Nuko rero umugani w'uno munsi n'inyigisho w'uno munsi tubigarukirize ngaha, tuzosubira mu kiganiro kizokurikira. Tugumane rero mu mico n'akaranga vy'Uburundi, mwese mugire amahoro.